Ekoba esukuru ekorokwa Kiabirara, omwalimu o Junior Secondary, abaminto korwa twarigetwe emetienyi ikomi na ene yaetire, twarire chilifu ikomi na isano na ibere, besa echi nchisaini kende gionsi, noakane erenti, noakane ogore egasi, Chigoisana abana ebasarire bare isiko. Abanto baminto, etogoteba ng'a eserekari yancha tiyancha, ntori korera gasi goika baigwereire richiko riaruetwe na koti ng'a batachwe esiaito. Internship ere igo, ng'aki ndagende egasi? Onye egasi egokoreka ere igo, tindi kogenda pi. Abanto Omwalimu o Junior School. Eshida abalimu ba Junior School bagoetera korwa barigetwe nenene. Etogosaba omorai bwense, Honourable William Samoei Ruto, aigwe ekerero giaito, atoconfirm buna koti yatebete ng'a internship ere illegal, aigwe naende ategerere koti, koti eye tegokwana riria are gotebia Uhuru Kenyatta, Uhuru sika richiko, naye kabe gentleman osike richiko. Etogoteba iga buna abalimu ba JSS. Ntokoirana sukuru mpaka eserekari yatokonfamiri Twateba ri'ekeene, amabesa aya tokonyora maiso aria nonya naye orakore omwana o esukuru. Bono rende, natoiranani tore chani, amasamba taiyo, bono togochaanekera, omonto bwe epikipiki agosika chinyinga kobwata mwalimu, bono toirande gokabesia abanto be chipikipiki chibesa, naende bakorwa amabasi. Gaki eserekari etwakane chibesa chiaito, gose naki abanto